Эҕэрдэ Сахам сирэ. Студияҕа Георгий Белоусов уонна эһиги харах далыгар биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриим ыалдьыта Саха Республикатын култууратын уонна духовнай сайдыытын министрэ, итиэннэ Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын бэчээккэ, ыччат политикатыгар, үөрэҕириитигэр туйгуна Афанасий Иванович Ноев. Афанасий Иванович ыҥырыылынан суйа кэлбиккэр ис-сүрэхпиттэн махтанабын. Дьэ, дьэ туттум. Ааспыт сырыыга кыаллыбатаҕа, ол иннинэ нэдиэлэҕэ хатамматаҕа. Ону өттө өйдүүбүн, бу эдэргэ ылы эппиэтинэстээх үлэҕэ сылдьар киһи оттон командировката, үлэтэ элбэх диэн. Ол гынан хата бүгүн бу көрсүһэр түгэн үүммүтүттэн үөрэбин. Онуттан быйыл бары бэккэ диэн билэбит, республикабытыгар култуура ыла, итиэннэ бу быйыл эн төгүрүк сааскын бэлиэтиир эмиэ эн олоххор сүрдээх суолталаах бэлиэ сыл буолар. Онон дьэ ол түгэнинэн туһанаммын хайаан даҕаны Афанасий Ивановиһы дьэ хара далыгар ыҥырдахата булла диэн ыҥырыыбын ылынан кэлбиккэ махтанабын өссө төгүл. Үтүө күнүнэн Георгий, дьэ Көрсүһүүбүт дьэ бу биһиги иһитиннэрэр-көрдөрөр компаниябыт биир эмиэ баай историялаах дьиэтигэр-уотугар, студиятыгар буола турар. Онон мин эмиэ бу олохпун, үлэбин-хамнаспын дьоммор-сэргэбэр сырдатарбар, кэпсиирбэр бэлэммин диэн этиэхэ наада. Афанасий Иванович, оттон уопсайынан бу эн олоххор оттон биллэн турар үксүн халайар үлэҕэ сылдьыбыт киһигин. Онуттан эйигин холобур туораттан көрдөхө үгүстэр оттон чунуобунньук, тойон да дииллэрэ буолуо, оннук көрөллөрө буолуо. Ону бүгүн биһи бу хара тылыгар биириибитэ хайда эрэ эйин киһи быһыытынан арыйахпытын баҕарабыт. Хеп, онуттан мин эмиэ эйин кытта алтыспыт киһибин, эн майгыгын билэбин да диэхпин сөп, иннигинэн хайда эрэ ону мин көрөөччүлэрбэр тиийдиэхпин баҕарабын. Мин холобур аан маҥнай өссө эйигин ордук бэйбэр арыйбытым диэн Томпоҕо айаннаан иһин. Наһаа да үчүгэйдик сэһэргэспиппитин өйдүүм. Хэп, халгыы эн буоллаҕына Тополинайга барбытын, уонна өссө миигин барсаҕын дуу диэбитин. Онно дьэ эйигин наһаа үчүгэйдик көрсүөхтэрэ диэбитиҥ. Ону хомойуох иһин мин үлэлээх буоламмын куоратым диэки кэлэ турбутум, ол гынан испэр хайда эрэ сайыһа хаалбытым. Оо дьэ, наһаа да өссө халгыы кэпсэтэ барсыбыт киһи наһаа да үчүгэй буолуо эбит диэн. Оннук баара. Мин Саха сирин биир улууһугар сылдьа иликпин. Аллараа Халымаҕа. Уонна барытыгар. Уонна барытыгар ити 94 сылтан саҕалаан республика элбэх нэһилиэктэригэр уонна ити эппитим курдук улуустарыгар сылдьан дьону-сэргэни кытта алтыһан, кэпсэтэн, ипсэтэн, үлэлээн-хамсаан кэллим диэн этиэххэ наада. Онон ити мин эмиэ олоҕум биир тон суолун-ииһин көрдөрүүтэ. Онон мин 93 сыллаахха биһиги бастакы президеммит Михаил Ильич Николаев ыччат, спорт уонна туризм министрин бастакы солбуйааччытынан аныаҕыттан ыла дьэ бу кырдьык эн эппитин курдук халайар, дьону кытта алтыһар уонна бу ситимнээх үлэни ыытар үлэҕэ үлэлээн-хамсаан кэллим диэн этиэххэ наада. Араас хайысхаларга. Онон дьонум-сэргэм, хахам дьоно үгүс өттө билэ-көрө сылдьаллар. Тиһиилии кэпсиир буоллаххыттан барыта киһи төрдүттэн, ууһуттан хаҕаланар. Мин аҕам Иван Дмитриевич Ноев аҕата биһиги эһэбит бэйэтэ бу Хаҥалас Булгунньахтаах Тойон арыытыгар бастакы мадьаҕар сириттэн-уотуттан төрүттээх киһи. Ол гынан баран кини бу оччолорго отон ити 4 онус 5 сылларга игин саха дьоноттон көмүскэ игин үлэлиир сыллара үгүс этэ. Кини ити 30 сылларга Алдаҥҥа таһаҕас таһаан үлэлээбит диэн этиэххэ наада. Ол үлэлии сылдьан дьэ онно бу тоҥустар, эбэҥкилэр кыыстарын биһиги эбэбитин Анна Павловнаны кэргэн ылан онно дьэ мин аҕам төрөөбүт сирэ дьиҥинэн оттон Верхнямга диэн урулла сылдьар. Ол гынан баран ити эппитим курдук Хаҥаластан тардыылаахпыт диэн этиэххэ наада. Онтон ийэм өттүнэн буллаҕына Илин Хаҥалас. Дьэ ити Нөөрүктээйи Билиҥҥинэн Мэҥэ Хаҥалас. Билиҥҥинэн Мэҥэ Хаҥалас бастакы иккис Тыыллыма уонна Чыамайыкы диэн. Мин Биэрэ эбэм бэйэтэ Чыамайыкы этэ. Хомойуох иһин бу эһэлэрбин иһин оҕо сылдьан көрбөтөҕүм. Эрдэ өлөннөр оччолорго оттон ити аҕам өттүнэн эһэм туохха трудовой фронтан кэлэн баран өр буолбатах этэ. Ити аҕам кэпсээнинэн уонна ити ийэбинэн эһэбит эмиэ эрдэ барбыт этэ. Ол иһин буолан мин эбэлэрбин кытта алтыспыт дьоллоохпун диэн этиэххэ наада. Оттон дьонум кэнники биэһэни сыллар бүтүүлэригэр, 60 сыллар хаҕаланыыларыгар оттон ити колхозтааһын кэнниттэн хопхуостааһын иһин хаҕана Бу илин өттүттэн ити тугунан Дьөппөнтөн, Хоточчунан олорон бараннар бу Нөмүгүө кэлэн олохсуйбуттара. Онон буллаҕына мин улахан убайым Уйбаан уонна орто убайым Сэмэн кинилэр булаана илин өттүгэр төлөөбүттэрэ Дьөппөҥҥө, Хоточчуга диэн этиэххэ наада. Онтон биһиги холобур мин эдьиийим ити Лена Ивановна Мин уонна быраатым Дмитрий биһиги Нөмүгү төрөөппүт. Онон була биһиги Арҕаа Хаҥаласка төрөөппүт, кинилэр Илин Хаҥаласка төрөө. Ол иһин мин Хаҥаластан төрүттээхпит диэн киэн туттабын. Онуттан өрүүтүн дойдубутун ханыыбыт ахтабыт. Уонна мин иитиллибит иэстээх диэн бастакы президеммит Михаил Николаев этэн турар. Миигин Хаҥаласка баһылык бастакы солбуйааччытынан аныырыгар 97 сыллаахха күһүн ыҥыран ылла уонна иитиллибит иэстээх диэни билэҕин дуо диэн Михаил Ефимович диэн этэн турар. Онон дойдубар Валерий Степанович Абрамовы кытта таххан баһылык бастакы обязательно үлэлиирбэр анаан турар. Онон эмиэ дойдубар иэспин төлөөбүт, олоҕум биир кэрэ кэрчигин кэргэммин кытта анаабыт түгэннэрдээхпит диэн мин онтон үөрэбин эрэ диэн этиэххэ наада. Афанасий Иванович, оттон бу мин иннибэр эн махтаныым этэ диэн наһаа үчүгэй 5 сыллааҕыта таһаарбыт кинигэҕин аахтым, көрдүм. Уонна оттон дьэ, доҕор, оло бэйэбин эйигин атын харахпынан арыйдым. Аха. Тыл-өс мааныта. Уонна оттон саамай бу этэгэ ылы олоххор дьон алтыспыт доҕотторгун наһаа үчүгэй үтүөтүк ахтан хоруйар эбиккин. Ди. Онон бүгүн биһиги кэпсэтиибит тула мин иһин элбэхтик сигэниэҕим. Эптэ, аха. Онон буоллаҕына, тети төрүттэргин наһаа үчүгэй кэпсээтиҥ. Географиян элбэх эбит. Этэргэ дылы Алдаҥҥа да тиийдэххэ мин дойдум диэххин сөп эбит, Мэҥэҕэ да тиийдэххинэ, Хаҥаласка да тиийдэххинэ барыта Аммаҕа да тиийдэххэ эмиэ барыта мин дойдум диэххин сөп эбит. Дии? Ото ити Хатыстыырга, Алдаҥҥа билигин Анисимовтар аймахтарым олороллор, онно кинилэр эбэҥкилэр. Мин эбэм ити иһитэ кэпсээбэтим. Эбэм Ааныс, олох кырдьыар дылы, 80 саагар дылы саатын тута сылдьыбыт, бултаабыт-алтаабыт олох тоҥус хааннаах эбэм муннук этэ. Уонна билигин аймахтарбыт ити Анисимовтар Хатыстыырга олороллор, дьаһабыт, билсэбит. Оннук онон киһи холобур бу хака киһитэ һэм мир хааныгар холобур бу саха даҕаны тоҥус даҕаны хаана баар диэн этэбин мин. Оннук. Аҕам үйэтин саҕан тухары Уйбаан оҕонньор бултаан-алтаан олох олорбута. Онон биһи тон эмиэ Байанайдаах булчут оҕолоро хыдьааннара буоламмыт иһин бултуубут-алтыыбыт. Бу тоҕуһун сыллартан хаҕалаан ити Михаил Ефимович Николаев аҕаттан дьэ бу халайар үлэҕэ киирбиккин. Аха, онуттан күн бүгүнүгэр диэри бу үлэлии хамсыы сылдьаҕын. Онуттан иннэ туом кистэлэҥ баар да, Афанасий Иванович. Холобур, оттон арааһынай булааччы политикаҕа дьон хоро дьон өр сылдьыбаттар. Мин бэйэм Томскайдаас Судаарыстыбаннай университеты бүтэрбитим. 92 сыллаахха. Ол онно үөрэнэ барыам иннинэ оскуолаҕа үөрэнэр уонна үүнэр-сайдар кэмнэрбэр мин тон пионерия, октябренок, пионерия, комсомол туоҕун барытын ааспыт, кэрдииһин барытын ааспыт ыччат буолабын диэтиэххэ наада. Уонна оттон оҕо эрдэхпиттэн ыччаты түмэн, оҕолору кытта сүүрэн-көтөн уонна дьону кытта, кырдьаҕаһы кытта, эдэри кытта алтыһан, оннук дьону кытта үлэлиирбин, алтыһарбын үрдээн дьэ сөбүлүүбүн. Баҕар, онтугайым оттон өрүүтүн көмөлөһөрө буолуо диэн этиэххэ наада. Уонна оттон мин өйдүүбүн ээ билигин холобур пионерскай организацияҕа дьэ туох знаменосец этим. Ок. Оннук дьэ былаах тутааччынан талбыттара. Ону дьон ыччат уонна пионерскай организация эйиэхэ итэҕэл биэрбитин эн толоруохтааххын диэн. Ол иһин мен ону сүрдээх эппиэтинэстээхтик пионерскай организациябыт знамятын тутар этим. Онон ити иитии туоҕа диэн этиэххэ наада. Мин ийэм Мария Афанасьевна дьону кытта уопсай тыл булар, уонна өрүүтүн кэлэр-барар сытыы, хотуу, тыллаах-өстөөх этэ диэн этиэххэ наада. Мин ордук ийэм өттүнэн дьону кытта алтыһарга игин үөрэммитим. Уонна оттон мин үтүө учууталларым холобурдара миэхэ олохпор өрүүтүн туһалаабыт буолуохтаахтар дии саныыбын. Онтон мин бэйэм Томскайга историческай факультекка политическая история кафедратын үөрэнэн бүтэрбитим. Ол иһин мин дьиҥинэн үөрэхпинэн политологпын, политическай үөрэхтээхпин. Ол иһин мин бу дойду ситимэ хайдах буолуохтааҕын, общественноһы кытта киһи хайдах үлэлиэхтээҕин, гражданское общество диэн хайдаҕын игин мин теоретическай өттүн үөрэппитим. Уонна Томскайга студенны сылдьаммын 4 сыл землячествоны маны доҕотторум, табаарыстарым, атастарым, бииргэ үөрэммит үөрэннээхтэрим көрөн-истэн олорор буолуохтаахтарыттан халайан, барыларын кытта алтыһан, түмэн кэлбитим. Ол эмиэ миэхэ кэнники үлэлиирбэр хамсыырбар холобур буолбут буолуохтаах диэн саныыбын. Уонна биири түгэҥҥэ түбэһиннэрэн кэпсиэххэ баҕараллар. Мин Томскайга үөрэнэ сылдьаммын биһиги холобур ити улахан баай научнай библиотека баар этэ. Онно элбэх литератураны, кинигэни хасыһан, ааҕан игин киһи үөрэнэр. Ол сылдьаммын ити саха саҥата, саха дойдута диэн бастакы тахсыбыт Якутский край диэн хаһыаттары кинилэри ааҕаммын сүрдээҕин диэн сөхпүтүм уонна онно билбитим бу Баалай Баалай Никииппэрэп Күлүмнүүр холобур уонна Гаврил Васильевич Ксенофонтов тустарынан. Онуттан бастакы студенческай землячество бу холобур биир дойдулаахтар землячестволара Томскай куоракка Томскай университекка 1903 сыллаахха тэриллибитэ диэн онно ол туох туохха биир Сибирскэй хайакка хурулла сылдьар. Ол аата булаана биһиэхэ бу хахаларга Томскай университет былыр-былыргаттан үөрэҕи билии киинэ уонна ыччаты түмүү киинэ диэн миэхэ өйдөбүл киирбитэ. Ол иһин мин ити землячествоны сүрдээх эмиэ эппиэтинэстээхтик уонна ис-иһиттэн маннык баҕаран туран халайсыбытым. Уонуттан киһи киһи быһыытынан сайдан, үүнэн тахсара бу эн тулалыыр эйгэҥ улахан сабыдыаллаах диэн этиэххэ. Ол онно эн төрөппүттэриҥ, дьиэ кэргэниҥ уонна бу доҕотторуҥ ким үтүө доҕордоох, ол дьоллоох диэн оттон Петр Тобуруокап мээнэҕэ хоһоон суруйбатаҕа диэн этиэххэ наада. Оннук уоннаттан биһиэхэ Нөмүгүгэ опытное производственное хаһаайыстыба ньиргийэн хайдан олорбута ити 70-ус, 80-ус сылларга биһи оҕо эрдэхпитинэ ол онно дьон бу үлэҕэ көхтөөхтөрө, үлэҕэ турунуулара биһи көрө сылдьар буоллахпыт. Ол иһин киһи хайда эрэ онно үөрэнэн уонна онно угуйтаран үүнэр-сайдар этэ диэн этиэхпин баҕарабын. Афанасий Иванович, оттон дьэ бу эпипи курдук эн бу ыччат министрин солбуйааччытынан, итиэннэ бу дойдугар дьэ баһылык солбуйааччытынан дьэ үлэлээтин бир уонна манна мин өссө тугу бэлиэтиэхпин баҕарабын. Өлүөнэ кыраайы диэҥҥэ эмиэ оскуоланы халайбытын баттаттын. Манна бу кэмҥэ эн Нобелевскай бириэмийэ лауреата Жорес Алферовы ыҥыран Аны туран хомуспутун космоска көтүтэн, тиһи туһунан кытта кэпсээ Эн уопсайынан наһаа маннык туох били романтик оҕус халайааччыгын. Ото саас сааһынан эттэххэ, Өлүөнэ дойдута физмат форумҥа Михаил Ефимович Николаев бастакы президеммит бу эн үлэлиэххин наада, бу форумҥа хайаан даҕаны саҥаны киллэриэххин наада уонна дьоҕурдаах оҕолору кытта үлэ ситимин тэрийиэххэ наада диэн сыал-сорук туруорбута. Ити 2003 сыллаахха этэ. Мин бу иһитиннэрэ-көрдөрө компанияҕа президеннээн бараммын культура министрин Андрей Савичка бастакы холбуйааччыны үлэлии сырыттахпытына Михаил Ефимович ыҥыран ылан дьэ бу дойдугар Мин тэрийбит Өлүөнэ дойдута физмат форумҥа Такаҥҥын салай үллээ диэбит. Мин ону оттон үөрүүннэн ылынан уонна бэйэм бу ыччаты кытта үлэҕэ оттон уруккаттан сыстыгас буоламмын уонна баҕалаах буоламмын сөбүлэспитим. Мин дьоллоох киһибин дии сананабын. Кырдьык Зарис Иванович Алферовы, Нобелевскай лауреаты Дмитрий Анатольевич Садовничайы, Московскай государственный университет ректорын уонна үгүс элбэх наука доктордарын, академиктары Өлүөнэ дойдута физмат форумҥа аҕалан кинилэр актовай лекцияларын, кинилэр бу тэрийэр ыытар семинардарын үгүстүк элбэхтик тэрийбиппит. Уонна Александр Иванович Лазуткин Россия геройа, летчик-космонавт иккитэ кэлэн барбыта. Онон биһиги оччолорго баҕарар этибит. Бу биһиги оҕолорбут дьоҕурдаахтар. Онно бу улуу учуонайдар кэлэннэр кинилэргэ илэ бэйэлэринэн кэлэннэр холобур саҥа тыыны киллэрэннэр уонна бэйэлэрин бу маннык биһи буолуохпутун баҕарабыт диэннэр биһиги эдэр учуонайдарбыт биһиги учууталларбыт холобур буолан ол барыта холобур буолан олоххо эйгэни тэрийии диэн онон була оҕолор этээччилэр оҕолор этэллэрин истэн бу физмат форум Ленский край это рай диэн ол это була оҕолорго биһиги хайдалларыгар үүнэллэригэр халайааччылар уонна учууталлар быһыытынан, педагогтар быһыытынан биһиги усулуобуйа тэрийиэхтээхпит. Онон буллаана аҥаардастыы ити лекция эрэ диэн буолбатах. Аны Зарез Иванович Алферовы кытта билсэн баран, кини бэйэтин лицейигэр бу биһиги Өктөмнөөҕү лицейбит тиийэн договор түһэрсэн, кинилэри кытта үлэлээн, оҕолор онно бараннар дьарыктаммыттара, кинилэр преподавателлэр, учууталлара кэлэн биһиги оҕолорбутун үөрэппиттэрэ. Ол эмиэ үтүө өрүттэрдээх. Михаил Ефимович оччолорго Совет Федерация үлэлии сылдьан, бу физмат форум төрүттээччитэ буоларын быһыытынан үрдүк таһымы тутуохтааххыт диэн ордуутун сыал-сорук туруорар этэ. Ол онно дьэ арай биирдэ эрийэн баран Жорес Иванович Алферовы аҕалан лекция аахтарыахха диэтэ. Форум Ленскэй кыраайга. Ону мин Михаил Ефимович оттон кэпсэтиэххэ, ону бэлэмниэххэ, ону бэлэмнэ, мин кэпсэтиэм диэтэ. Интэн хаҕаламмыта барыта. Аны буоллаҕына биирдэ эрийэн баран Михаил Ефимович этэр, Жарес Иванович чэйдэтэр самовардаахын ду диэн. Эпт. Ону буоллаҕына самоварым Суох буолла, это баар да буолла кыра буолла. Ону буоллаҕына Зарей Иванович Алферовы көрсөөрүбүт биһи дьэ мин Туулаттан бараммын анаан-минээн Михаил Ефимович көмөтүнэн улахан алтан самовар илдьэ кэлэн турардаахпын диэн этиэххэ наада. Оннук онон буоллаҕына били биһиги саха дьоно ытыктабылбытын, уонна бу биһиги ыалдьытымсахпытын көрдөрөр бэлиэбит. Холобур, үс киһини үчүгэйдик бу нуучча самовартан чэй кутан көрсөргө диэн. Аны буоллаҕына ол чэй кутан көрсөрбө дьэ самоварбын ыллым, хатта аҕаллым. Михаил Ефимович анаан-минээн дьэ көмөлөһөн иҥиннээн ол ону барытын улахан самовар билигин да баар онно. Аны буоллаҕына бу сахалыы оһуордаах мандардаах оҥоһуулаах сервистээххин дуо диэн буолла. Эптэ. Ону миэхэ ол сервиһим Ленскэй кыраайга суох буолла. Ону дьэ Иннокентий Иннокентьевич Тарбаахап убайбыт дьэ. Атын мин эдэр эрдэхпиттэн алтыһан билэр буолла. Онно эрийдим. Дьэ бу Сергей Иванович Алферов кэлэр буолла. Биһиэхэ бэйэбитигэр сервиз баар буолуохтаах. Тыгын Дархаҥҥа биир эмит сервизчэ баара буолуо. Диэн уларыс диэбэккэ биэр диэтим. Ону Иннокентий Иннокентьевич Тарбаха быһа гыммакка ойом дьэ кэлэ тат диэн Өлүөнэ дойдута физма форумҥа биһиги сахалыы сервистэнэн турабыт диэн этэх. Ону ол сервиһинэн дьэ биһиги Жарес Иванович Алферовы, Виктор Антонович Садовничайы дьэ чэйдэтэн, көрсөн, олорон эрэн кэпсэтэн, биһи холобур бу ыччаттарбыт, оҕолорбут холобур кэскиллэрин түстээһиҥҥэ үлэни-хамнаһы ыыппыппыт диэн мин билигин үтүөтүк ахтабын, саныыбын. Михаил Ефимович ахтан санаан аастахха, иһитиннэрэ-көрдөрө компанияҕа Бу үлэлии киирбитим кэннэ аҕыйах ый буолан баран ыҥыран кэпсэтэ сылдьыбыта. Онно туос маас уонна дириҥ ис хоһоонноохтук этэн турар. Ону мин эмиэ хаһан даҕаны умнубаппын. Бу нуучча тыла, нуучча норуота бу бэйэтэ телевидениелээх, бэйэтэ радиолаах. Бастакы канал, иккис канал үлэлии тураллар. Эн сыалын-соругун бу саха тыла-өһө, саха телевидениетэ баар буоларыгар онно үлэлиэхтээххин диэн. Ол иһин буолуо кини 2001 сыллаахха этии киллэрбиппитин өйөөн турар. Бу саха телевидениетын каналын туһунан тэрийии туһунан уураахха илии баттаан турар. Ол иһин ити саха тыла-өһө, итэҕэлэ, өйө-санаата, философията барыта бу дьылҕааннаах кэмнэргэ олохтоохтук киирэригэр Михаил Ефимович бу телевидение күүһүн, радио күүһүн өйдөөн бу республикаҕа канал тэриллиитигэр олук уурбута уонна өйөөбүтэ диэн этиэххэ наада. Себунтун дьэ эн бэйэн ыйытыыбар иэҕэн аҕаллын кэлэр ыйытыыбар ол курдук дьэ эн биһиги бу Саха национальнай көрдөрөр компаниябытын халайбытын оччолорго президент диэн дуоһунас этэ. Хөп, олортон биирдэстэрэ эн. Ону холобур чэ бу Семен Протодьяконов кэмигэр холобур чэ бу компания үөскээтэ диэбин буолар. Холобур эбэтэр Иван Андросов кэмигэр хаҥа павильон тутулунна диэбит курдук. Эн холобур үлэлиир кэмҥэр холобур дьэ бу бэйэн өйдөөн хаалбыт түгэниҥ туох баарый холобур эн үлэлиир кэмҥэр туох хаҥа баҕар техническэй дуу туох дуу сүүрээн киирбитэ дии саныыгыный бу компанияҕа чэчиэттин хаха тыла диэҥҥин хэптэ эн тылга болҕомтоҕун уурбуккун сөп өссө салгыы тугу ааттыҥ этэй Ити иһитиннэрэ көрдөрөр компанияҕа үлэлиир кэмнэрбэр мин бу ыччаты кытта үлэлиир ситими бу молодежная политика өйдөбүлүн уонна хас биирдии улууска ыччаты кытта үлэлиир отдел управление баар буолуохтааҕын тэрийсэн үлэлэһэн кэлбитим. Онтон бу телевидение үлэлии кэлэн бараммын мин бу биһиэхэ холобур судаарственнай телевизионнай ситим баар буолуохтаах диэн өйдөбүллээх кэлбитим. Ол иһин мин бастаан тураммын 99 сыллаахха бу туох баар улуустарга баар бу ыһыллан-тоҕуллан олорор үлэлии-хамсыы сылдьар телестудиялары уонна ханна эрэ хуох сирдэригэр ону тэрийэн барытын биир кэлимсэ телевизионнай ситим оҥорору ситиспитим уонна онно анаан-минээн бу республика бастакы президенин уурааҕа уонна бырабыыталыстыба анал бу быһаарыыта тахсыбыта. Именно бу Саха сиригэр биир кэлимсэ телевизионнай ситими тэрийэргэ диэн. Онон була биһи компаниябытыгар холобур аҥаардастыы бу Дьокуускай куоракка телестудия үлэлии олорбут буоллаҕына, биһиги бу улуустары барытын түмэн, мен холобур Сунтаар да буоллун, Бүлүү да буоллун, Верхоянскай да буоллун, Дьааҥы да буоллун, Орто Халыма да буоллун барытыгар биһиги үлэһиттэнэ түсүппүт. Олор биһиэхэ дьэ сонуннары анал передачалары бэлэмнээн ыытар, оҥорор буолбуппут. Аата биһи ситим тэрийбиппит. Бу ситимнээх үлэ үтүө холобура кэнники биһиэхэ бэйэбитигэр телевизионнай канал уонна бу билигин холобур элбэх. ыччат үлэлии сылдьар улахан компаниятыгар тиийэ үүннэ. Хас даҕаны холобур бу НВК канала, Якутия-24 канала, Маман канала, Хептаны радио каналбыт туспа Итинник барыта ситимнэнэн тахсыбыта диэн этиэххэ. Мин оннук өйдөбүллээх этим, ол өйдөбүлбүт олоххо киирэригэр олук уурбутум диэн этиэххэ наада. Ити техническэй да өттүнэн, холобур, ити радио уонна телевидение техническэй центрын кытта уонна биир өттүнэн биһиги бу манна бэйэбит производственнай базалаах уонна үлэһиттэрдээх буолуохтаах этибит. Түмүнэтон биллэн турар итиннэ кэпсээтэххэ элбэх бөҕө буоллаҕа. Кэпсээтэххэ элбэх. Оҕо биэриилэрэ итиэнэ хайа Австралияттан туох быһа эфиригин оҥордубут этэ да? Ити Сиднейтэн эфир диэҥҥэ кэпсээнтэн кэпсээн маннык этээптэ. Михаил Ефимович Александр Петрович Керемясов спорт министрэ уонна миигин ыҥыран ылан бу быйыл Сиднейгэ Олимпиада буолар. Биһиэхэ Азия оҕолоро спортивнай оонньуу буолар. Онно Сидней Олимпиадатыттан эҕэрдэ кэлиэхтээх Эһи баран ону кэпсэтиҥ уонна эҕэрдэтэ оҥотторуҥ диэн сыал-сорук туруорда. Ону дьэ Александр Петрович Казимясовтыын Сиднейгэ көтөн тиийэммит, онно тэрийэр комитети кытта көрсөн, онно кэпсэтии ыытан, онтон дьэ бу биһиэхэ Азия оҕолоро арыллар кэмигэр, онтон дьэ эҕэрдэ кэлиэхтээх. Ол эҕэрдэ кэлиитин дьэ биһиги кэпсэтэммит кэлбиппит кэннэ, аны ону дьэ хайдах биһиги холобур ханнык спутнигынан хайдах дьэ ылабытый диэн ол боппуруоһа турда. Хэптэ техническэй өттүнэн. Оччолорго Россия спутниковай ситимэ хомойуох иһин бу холобур Австралияттан, Сиднейтэн сигнал кэлэн бу биһиги үрдүбүтүгэр тыган уонна биһиэхэ быһаччы сигнал кэлэр кыаҕа суох этэ. Ол иһин биһиги бу эмиэ элбэх кэпсэтии кэнниттэн бу французскай спутнигы кытта кэпсэтэммит. Франция Франция спутнигын через нөҥүөлээн бу Хака иһигэр российскай французскай спутник, онтон российскай спутник бу Хака иһигэр Азия оҕолоругар Азия оҕолоругар эҕэрдэ кэлэн турар. Хака иһирин бу тэрийээччилэригэр оҕолоругар бу Азия оҕолорун кыттыылаахтарыгар эҕэрдэ ыытан тураллар. Ол видеоны биһи устан ыламмыт, дьэ телевидение көрдөрөн турар. Онон ити эмиэ киэҥ историялаах оннук холобур Михаил Ефимович олох үрдүк сыаллары-соруктары уонна туруоран ону ситиһэргэ уонна ону олоххо киллэрэргэ олох бары кыаҕы биэрэр этэ уонна оннук холобур көмөлөһөр этэ диэн этиэххэ Дьэ, Афанасий Иванович, оттон дьэ итиэн араас сылларга үлэлээбит үлээн хамнаскын ханаатыбыт, аҕанныбыт. Билигин эн Саха Республикатын култууратын уонна бу духовнай сайдыыга министрэ буолан үлэлии-хамсыы сылдьаҕын. Чэ, иннэ киириэххэ. Ыйытыам этэ барыстойдук. Хэп? Арай, эн кыра оҕоҕо култуура диэн тугуй диэн кылгастык боростуойду хайдах быһаарыаҥ этэ? Култуура диэн бу эн миигин кытта кэпсэтэр тылын-өһүн, өйүн-санааҥ уонна эһээҕин, эбээҕин, төрөппүттэргин кытта алтыһар алтыһыын, доҕотторгун кытта үөлээннээхтэргин кытта кэпсэтэр кэпсэтииҥ, бу оонньуу сылдьаҥҥын холобур саҥарар саҥаҥ, бу биһиги культурабыт төрдө диэн. Культура төрдө тыл. Тыллаах буоллаххына эн ыллыыгын, туойаҕын, хоһоон ааҕаҕын, эн дьону кытта алтыһаҕын, эн культура эйгэтигэр бу тылгынан киирэҕин. Аны оҕоҕо этиэххэ наада, бу эн холобур оонньуу сылдьар оонньууҥ эбэтэр бу ааҕа олорор кинигэҥ, эбэтэр бу көрө олорор холобур билигин телефонуҥ бу культура биир көрүҥэ уонна таһыма диэн. Холобур, биһиэхэ биир кэмҥэ араадьыйа культурата киирбитэ аан дойду үрдүнэн. Онтон телевидение культурата киирбитэ. Онтон биһиги бу хантан даҕаны үөйбэтэх-ахтыбатах өттүбүтүттэн аан дойдуга барытыгар бу Мобильнай сибээс киирбитэ, биһи бары телефону тута сылдьар буолбуппут, онно сөхпүппүт бу тугуй диэн. Бу эмиэ холобур хаҥа культура киириитэ. Аны бу холобур билигин искусственный интеллект бу киирдэ. Бу эмиэ культура. Ол аата киһи аймах биир биир кэрдиистэн биир кэрдиискэ хайдан иһиитэ барыта культура буолар. Хэптэ холобур биһиги өбүгэлэрбит былыр туой иһиттэн аһаан аһаан туой иһити оҥорон бу холобур культура таһыма буолла. Онтон мас, тимир хэптэ. Оннук барыта, онон барыта культура ити араҥалара диэн. Ону мин оҕоҕо инник диэн этиэхпин сөп дии саныыбын. Хэптэ ону оттон билигин культура министрэ уонна духовнай сайдыы министрэ буоларын быһыытынан бу чуолаан хака дьоно биһиги тылбыт-өспүт, итэҕэлбит бу биһиги көлүөнэттэн көлүөнэҕэ илдьэ кэлбит сүдү баайбыт буолар. Онтуойбутун биһиги тута сылдьарбытыгар оҕолорбутун, ыччаттарбытын үөрэтэн буолбакка угуйан уонна биһиги ону тарҕатан билигиҥҥи кэмҥэ тэтимнээх, айдыылаах балысхан кэмҥэ биһиги ону хайдах хайыннарабытый, хаалларабыт диэн үлэлиэхтээхпит, онон олоруохтаахпыт диибин. Биһиэхэ билигин Георгий дьиҥинэн саха киһитэ хайдах буолабын биһи кэлэр сылларга холобур 10 сылынан, 5 сылынан, 100 сылынан диэн толкуйдуохпутун наада. Бу аан дойду сайдыытын таһымыгар, Россия таһымыгар тутаммыт биһи бэйэбит хайдах олоробутуй диэҥҥэ биһи бэйэбит төрүт тылбытын-өспүтүн, культурабытын бу көрдөрөммүт, ону биһиги хайыннараммыт, атын омуктар ону ылынныннар, уонна ону биллиннэр, көрдүннэр. Биһи курдук ыһыаҕы ыһар уонна дьону түмэр улахан итинник холобур тэрээһини ыытар бу омук аҕыйах. Биһиги ыһыахпыт бу көр-күлүү буолбатах. Биһиги ыһыахпыт биһиги норуоппут итэҕэлэ. Бу баайа. Онон биһиги ыһыаҕы оннук ылынаммыт, атын омуктар онно кэлэннэр биһиги культурабытыгар духовнай баайбытыгар сүгүрүйүөхтээхтэр, ону ылыныахтаахтар, ону тарҕатыахтаахтар. Оччоҕуна биһиги норуот быһыытынан симэлийбэккэ, атын омуктары, атын норуоттары биһиги бэйэбит культурабыт эйгэтигэр уонна биһиги философиябытыгар киллэрэн, биһиги оннук үлэни ыыттахпытына сүтэн симэлийэн хаалыахпыт суоҕа. Онон биһиги итинник үлэни ыытыахтаахпыт дии саныыбын. Уонна олоҥхо Биһиги олохпут буолар. Олоҥхо биһи баайбыт буолар. Ол иһин биһи олоҥхону өрө тутуохтаахпыт. Аны туох барыта алгыстан хаҕаланар. Алгыс ылыытыттан. Бу биһиги итэҕэлбит. Аны тойук туойуута бу биһиги культурабыт дириҥин, тулалыыр эйгэни бу кытта алтыһыыбыт, үөһээ айыылары кытта алтыһыыбыт, тойук туойан би алтыһабыт. Онон буолла ити барыта ситимнээх. Ону иһин биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев бу олоҥхону, оһуокайы дириҥник өйдөөн, ол ону өйөөн, билигин биһиги олоҥхоһуттарбытыгар, оһуокайдьыттарбытыгар, норуот маастардыгар анал ити Ил Дархан стипендиялара баар буолбуттара. Аны били бу оһуохайбыт күнэ, аны бу олоҥхобут декадата, ити барыта мээнэ буолбатах. Ити өр сыллаах ситимнээх үлэ түмүгэ. Ол барыта бастакы президеммит Михаил Васильевич Николаев ыһыаҕы тилиннэрэн, анаан-минээн ыһыах күнүн анаабытыттан силистэнэн-мутуктанан тахсыбыта уонна сөргүтүллүбүтэ диэн этиэххэ наада. Ол ону биһи дьэ кэнники 35 30 сылга өрө көтөхтүбүт. Онон туойбутун биһиги тута сылдьыахтаахпыт, сайыннарыахтаахпыт уонна бу биһиги эрэ баайбыт диэн буолбатах, бу Россия норуоттарын баайа уонна аан дойду баайа диэн. Онон биһи үллэстиэхтээхпит уонна бу атын норуоттары киллэрэммит, биһиги ол атын норуоттар биһигини түҥ былыргы баай культуралаах, духовнай баайдаах норуоттар эбит диэн ылынаннар, биһигини кытта тэҥҥэ хаамсалларын хааччыйыахтаахпыт диэн этиэххэ наада. Онуттан Алексей Алексеевич Кулаковскай мэтириэтэ, кэрэ сэбэрэтэ мин кабинеппар. Михаил Васильевич Николаев кэрэ сэбэрэтин кытта ыйанан тураллар. Мин бу олоҕум өйдөбүлэ уонна олоҕум ситимэ диэн. Оччотугар мээнэҕэ буолбатах эбит. Кулаковскай хоһоонун Артемий космоска аахтардыҥ этэ да? 2015 сыллаахха мин Якутия хаһыат генеральнай директорынан үлэлии ананным. Ол үлэлии олордохпуна Москва куораттан ити Өлүөнэ дойдута форумҥа үлэлэспит, алтыспыт Ольга Юрьевна Мороз уонна Алексей Алексеевич Кучейко диэн кэлэбит диэтилэр. Ол кэпсэтэ олорон Ольга Юрьевна ити хака оҕолоро сүрдээҕин бу дириҥник уонна киэҥник бу сулустары уруһуйдууллар уонна сулустар хас биирдии өйдөбүллэрин биэрэллэр диэн эттэ. Ол олороммун эмин эттим. Космоска арай биһиги бу хомуспут диэтим. Билэҕит бу хомуһу диэтим. Билэбит диэтим. Ол хомуһу арай тыаһатан көрдөөх хайда буолуой диэтим. Хеп Ону буолла Ольга Юрьевна уонна Алексей Алексеевич эттилэр. Ото биһиги табаарыспыт Олег Дмитриевич Кононенко бэлэмнэнэ сылдьар көтөөрү быйыл көтүөхтээх диэтилэр. Афанасий Иванович үчүгэй баҕайы идеялаах эбиккин, ону кэпсэтиэххэ диэтилэр. Ону кэпсэтэн, дьэ Олег Дмитриевиһи кытта кэпсэтиҥ диэтим мин. Илдьэ барыан сөп дуу, ону биһи бэлэмниэхпит диэтим. Онтон хаҕаламмыта. Ити хомус космоска көтөөһүнэ, ол биһиги кэргэмминээн Анастасия Петровналыын баҕа санаабыт этэ. Бу холобур киэҥ куйаарга хомус тыаһын. Ога биһиги ону хайдах космостан тыаһатыахпытын хатаан санаабат этим. Ол түгэн кэпсэтэн, киһи киһини кытта алтыһан ол санаа олоххо киирбитэ. Онтон сиэттэрэн аны литература сыла биллэриллэн турар Россияҕа. Онно дьэ бу Олег Дмитриевич тыын оттон сибээскэ баар буолан. Дьэ туох идея баарый, туох саҥа проект баарый Афанасий Иванович сиэн этэн турар. Мин эмиэ көтөр буоллум космоска диэн. Онно дьэ мин эмиэ кэргэмминээн Анастасия Петровналыын Кулаковскай айымньыларын аахтарыахха баар этэ. Ону онтон сиэттэрэн дьэ Людмила Ильясовнаҕа эрийэммин кини көҥүллээн уонна кини көмөтүнэн ити Алексей Алексеевич кылгас кыра хомурунньуктарын кинигэтин бу Саха сирин типографиятыгар бэчээттээн Олег Дмитриевичкэ диэн туттарбыппын. Ону кини космоска илдьэ баран дьэ литература сылыгар Хомус диэн хоһоону орбитаттан ааҕан турар. Сөп. Дьэ бу кинигэҕэ хэп да махтаныам этэ диэн кинигэҕэр Афанасий Иванович эн бу доҕотторгун наһаа даҕаны күндүтүк саныыр эбиккин хэп да хас биирдиилэригэр анаан дьэ бу сирэй аныыгын түһүмэх аныыгын манна эйиэхэ бааллар эбит бииргэ үлэҕэ алтыспыт доҕотторун бииргэ үөрэммит Томскайга бииргэ үөрэммиттэрин диэн туспа маны сэргэ эйиэхэ өссө булчут доҕотторум диэн эмиэ туспа түһүмэх баар эбит онон дьэ сүрдээх булчут киһигин интэн дьэ кыратык кэпсээрэ Мин булду-алды хака киһи буоларын быһыытынан сөбүлээн бөҕө буллаан уоннаттан киһи хааска булка сылдьыахтаах диэн өйдөбүллээхпин уонна киһи айылҕаны кытта алтыһыахтаах диэн. Мин кэпсээн аһарбытым курдук аҕам үйэтин сааһын тухары булчут этэ. Эбэм, эһэм эмиэ булчут дьоннор этэ диэн этиэххэ наада. Онуттан мин бастакы булпун, бастакы куспун аҕам 16-таах, 16-лаах саанынан ыттаран оҕо сылдьаммын бултаан турабын тыаҕа. Оннук. Онтон ыла мин бу булт алыбын, булт кэрэтин доҕотторбун да кытта, үөлээннээхтэрбин да кытта бииргэ сылдьаммын бултуурбун, алтыырбын сөбүлүүбүн. Ол курдук оттон саамай тон уустук булт чубуку булта дии саныыбын мин. Чубукуга хатыы сылдьан, хайалары дабайан, хаарга, силлиэҕэ чубукуну бултааһын диэн бу олус уустук, эрэйдээх. Ол гынан баран киһи дьэ бултаатым диир булда диэн этиэххэ Булт чыпчаала диэххэ сөп. Булт биир чыпчаала чубукуга булт дии саныыбын. Онтон дьэ бу киһи холобур үөрэ-көтө Холобур, эн эр киһи буоларын быһыытынан булкун-алкын бу бултаан-алтаан дьоҥҥор кэһии гынан доҕотторгун гар амсатан сылдьарыҥ оттон кэрэ кэпсээн буоллаҕа диэннэр. Онуттан биир түгэни наар саныыбын. Мин аҕабын кытта өрүүтүн сылдьар этим диэн ити этэбин. Ону саамай өйдөөн хаалбытым миэхэ буолар ити алтыс кылаас кэнниттэн ол түгэн дьэ маннык этэ Георгий. Арай тиит суолга маннык ыллык суолга тиит түспүт. Ол мутугун мин тоһуттум. Это төбөтүн, тиит төбөтүн тоһуттум. Уонна маннык дьэ били мутук түспүтүн игин мастары игин охсо-охсо оҕо курдук чэ баран иһэр. Аҕам бу иннибэр баран иһэр онно биэстэ истэр туоһапкалаах этэ онно кыра. Аны арай баран истэхпинэ аҕам арай тугу эрэ кыҥаан баран турар. Мин көрдөхпүнэ туохтоо. Тугу хайыырый диэн маны көрө сатыыбын туохтоо. Ол барыта хатыҥ аны бэс хатыҥ туоҕар хатыҥнар бээ үүнэн тураллар. Арай биирдэ да, иккитэ да, он арай үстэ да. Үһүс арай көрбүтүм мин диэки тайах сүүрэн аха иһэр Олох бу лөкөй тайах муостаах Олох мин олох бу туох бу түгэн бу. Ол түгэҥҥэ мин арай иннибэр маннык бэс мас. Ол бэс маска сөрүөстэ түстүм. Ону ол маны олох киэн кэллэ ону мин ол маспынан кинини дьэ ол били дьэ муоһун ыккардынан хабылыҥнарды хабылыҥнарды уонна эргичис гынаммын мас биир өттүгэр баар буола түстэ. Ону тайаҕым бара турда. Ону аҕам сүүрэн кэллэ. Ону хайа тутан көрөр туох да буолбат. Ону була били тайахха таптарыа диэн аҕам сүүрэн онтон туох да буолбатым мин туох да буолбатым соһуйа аллаам оҕо. Оннук түгэҥҥэ хаһан да умнубаппын ол аҕабын кытта сылдьаммын ол лөкөйү бултаан турабыт. Онтон арай чэ сүүсчэкэ миэтэрэ баран хаантыбыт. Аллара иннэ киирэн охтубута буолуо диэтэ. А киирбиппит охто сытар эбит. Ону ровно били сүрэҕэр түбэһиннэрбит. Ону буолла били тайах миэхэ сүүрэн кэлэр буолар. Ол ону мен хата мас баар буолан, ол маска сөрүөстэммин. Ону хаһан даҕаны умнубаппын. Ол оннук аарыма лөкөйү кытта маһынан киирсэн турабын диэн. Оны аҕам наан оннук кэнники күлээччи оҕом тайаҕы сүүскэ биэрэн суулларан түһэн суулларан турардаах диэн. Өттө ол оннук сонон билигин Аха өйдөбүл хаалбыт. Ону өйдөбүл хаалан турар. Чөмүнүттэн бүтэһикке хаалларан кэбистибит эн ото дьиэ кэргенин туһунан диэре кэпсээри баһаалыста. Мин Кэргэниҥ, оҕолоруҥ туһунан. Мин кэргэним Анастасия Петровна Ильина Ноева Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх уонна Михаил Андреевич Алексеевка народнай учууталга үөрэммит дьоллоох уонна бэйэтэ быраас идэтин ылан бу өр сылларга республикатааҕы харах балыыһатыгар үлэлиир. Онон биһи эмиэ ыал буолуубут тон дьикти түгэннэрдээх диэн этиэххэ наада. Ол курдук биһи билсибит уонна көрсүбүт сирбит Новосибирскай куорат Толмачева аэропорда. Онно билсэн турабыт аан бастаан. Кини мантан Дьокуускайтан эдьиийин аахха Томскайга ыал буолалларыгар урууга айаннаан тиийбитэ самолетунан. Оччолорго Томскайга самолет көппөт буолан Новосибирскайга ким эрэ көрсүөхтээх этэ. Ону миигин доҕоттор, табаарыстар эн баран көрүс, билэр-көрөр киһи диэн миигин ыыппыттара. Онон мин ол Томскайтан кэлэммин Новосибирскайга көрсөммүн, онно билсэммин дьэ, онтон кэнники дьэ ыал буолан турабыт диэн этиэххэ наада. Ильин Петр Егоровиһы кэргэним аҕатын хаһан даҕаны умнубаппын. Кини этэн турар күтүөттүү тиийбиппэр бу киһи күн сиригэр биирдэ олорор диэн, онон киһи дьоһуннук олоруохтаах диэн. Ол иһин киһи дьиэ-уот тэринэр, оҕо-уруу төрөтөр, ону эн ыал буоларда санаммыт буоллаххына, Дьэ, ону умнуохтааххын диэн этэн турар дьоһуннук. Ол иһин кэргэммин кытта ыал буолан 92 сыллаахтан эйэ-дэмнээхтик олоробут. Уоннаттан икки уол оҕолордоохпут. Ол оҕолорбут биһиэнэ ыал буоланнар бэйэлэрэ үөрэх бүтэрэннэр, ыал буоланнар бэйэлэрэ туспа дьиэлээх-уоттаах буолан билигин олороллор. Онтон биһи үөрэбит эрэ. Уонна киһиттэн олоҕо диэн эн кэннигиттэн хаалар ыччаттардаах, оҕолордоох, уруулардаах буолуохтааххын диэн саха сиэринэн, саха өйдөбүлүнэн, онон биһиги оттон ытык иэспитин толорон дьиэ-уот тэринэн, Оҕолу уруут төрөтөн, билигин сиэммит аҕыс сааһа. Онон сиэммитин көрөн үөрэбит, көтөбүт диэн этиэххэ наада. Онон киһи дьонун-сэргэтин эйгэтигэр уонна төрөппүттэрин көрөн улаатар, үөрэнэр диэн. Ол иһин мин оҕолорбор өрүүтүн бэйэм холобур быһыытынан, аҕа быһыытынан туох кыайарбынан, өйдөбүлбүнэн оттон холобур буолабын диэн эйгэ тэрийэбин диэн этиэххэ наада. Оттон оҕолорум ону кэнники өйдүү-саныы сылдьыахтара диэн эрэллээхпин. Афанасий Иванович бу кэргэҥҥэр Анастасия Петровналыын хайда билсибитин туһунан бу кинигэҕэ олус киһи умсугуйан ааҕар гына суруйбуккунан наһаа үчүгэй оччотооҕу эдэр дьон билсиһиилэрэ. Мин дьылҕабар махтанабын. Бу кэргэммин Анастасияны көрсөммүн ыал буолбуппар бу эмиэ үрдүк айыылар бэлэхтэрэ диэн өйдөбүллээхпин. Тоҕо мин эдэр эрдэхпиттэн халайар үлэҕэ итээн эппитин курдук сүүрэн-көтөн үлэлээн-хамсаан кэллим. Онон оҕолорбун иитиигэ уонна оҕолорбун улаатыннарыыга уонна оттон мин үлэм-хамнаһым олох бигэ буоларыгар кэргэним дьиэбин-уоппун көрөн уонна оттон барыта таҥаспын-саппын, аспын-үөлбүн барытын бэлэмнээн көрсөрө, бэлэмнээн биэрэрэ бу миэхэ улахан күүс-көмө уонна олук буолла. Онотон мин биир туохтаахпын, оттон маннык дьиэҕэ-уокка тугум диэн өрүүтүн кэргэммин өрөбүллэргэ эбэтэр бириэмэ да буллум даҕаны дьиэбин-уоппун бэйэм сууйан, тараан, көрөн-истэн көмөлөһөрбүн уруккаттан сөбүлүүбүн. Уонна оҕолор кыра эрдэхтэринэ, оҕолор оскуолаҕа үөрэнэр кэмнэригэр өрүүтүн дьиэбин бэйэм сууйар, сотор, хомуйар этим. Өйдүүр этим кэргэним оҕолорбун кытта түүннэри-күнүстэри дьарыктанарын, оҕолорбун бүөбэйдиирин астарыттан аҕалаан оскуолаларыгар тиийэ. Ол иһин кэргэммэр ити дьиэҕэ-уокка наар итинник көмөлөһөр дьылҕалаахпын. Онуттан мин оҕо эрдэхпиттэн үүнээйигэ, сибэккигэ игин үрдээх сыстыгаспын уонна өрүүтүн бириэмэлээх айан буоллахпына сибэкки көрөрбүн, уу сибэкки уу кутарбын, бэрийэрбин иһин наһаа сөбүлүүбүн уонна онтон бэйэм дуоһуйуу ылабын диэн этиэххэ наада. Оннук онуттан кэргэним, дьиэ кэргэттэрим эмиэ ону билэллэр. Ол гынан баран бу тэтимнээх уонна элбэх сыралаах үлэҕэ сылдьан киһи ардыгар онтуйан эмиэ умнар даҕаны, уонна онтон тэйэҕин даҕаны. Ол гынан баран эн биир эргиллэн кэлэҕин уонна эн бу айылҕа оҕото буоларгын санааҥҥын эн биир бу үүнээйилэргин, оккун-маскын бэрийэҕин диэн этиэххэ наада. Бу манна кинигэҕэ эн кэргэҥҥэр анаан суруйбуккун бэлиэтии көрдүм. Биһиги биэриибит аата харах далыгар диэн. Иннигинэн харах диэн тыллары бэлиэтии көрөөччүмүн сөп. Онуоха маннык диэн баар. Биһи бу көрөөччүлэрбит Афанасий Иванович тылын-өһүн кыратык биллиннэр диэн кинигэҕэ диэн сөп. 1989 сыллаахха ыам ыйын 13 күнүгэр эйигинниин аан бастаан үҥкүүлүү сылдьан, алҕас өйдөөн көрбүт, өйдөөх бэйэлээх, хап-харанан чоҕулуйбут, үчүгэйкээн, кип-киэҥ харахтарыгар эмискэ тимирбитим баара уонна күн бүгүҥҥэ диэри ол дьолум чүөмпэтиттэн тахсыахпын баҕарбаппын диэн хоруйбуккун махтанаҥҥын. Кэргэним, дьолум хара харахтарын аан бастаан көрүөхпүттэн ыла сөбүлээн, таптаан дьолум буолбута. Онон киһи хайдах кэргэнин туһунан истиҥник, иһирэхтик суруйуо уһуоҕай. Онон мин кэргэммин ытыктыыбын, убаастыыбын, таптыыбын. Уонна мин дьолум, мин олоҕум аргыһа Анастасия Петровна. Мин ити үтүө доҕоттордоохпун диэн өрүүтүн киэн туттабын. Уонна да биһиги доҕотторбутун кытта республика араас муннуктарыгар, нэһилиэктэргэ баар музейдары көрөрбүтүн, истэрбитин, онно сылдьарбытын үрдээн диэн истибитим арбатааҕына. Ону кэргэним миигин онно угуйбута доҕотторбун кытта диэн билинэбин. Бу биһи доҕотторбутун кытта аҥаардас саха сиригэр эрэ буолбакка, Иркутскайга, Бурятияҕа тиийэ бу музейдары кэрийэн, Түмэллэри, музейдары түмэллэри кэрэхсээн сылдьарбытын уонна онно үтүө үгэс үтүө үгэс оҥоһуннубут. Ол киһини байытар, сайыннарар уонна кэрэ кэпсээн кэһиилээх өрүүтүн сылдьаҕын уонна сэргэх буолаҕын диэн этиэххэ наада. Дьэ, Афанасий Иванович, быыс булаҥҥын бу биириибэр кыттыбыккар ис-сүрэхпиттэн махтанабын. Уонна чахчы быйыл бу республикабытыгар култуура ыһылла, итиэннэ бэйэҥ эмиэ бэлиэ сааһыҥ, иннигинэн ис-сүрэхтэн эҕэрдэлиибин. Түгэнинэн туһанан. Махтанабын. Махтал уонна эйиэхэ доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-соргуну, үлээр-хамнаскар ситиһиилэри баҕарабыт. Махтанабын. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн харах далыгар биэриигэ Саха Республикатын култуураҕа уонна духовнай сайдыыга миниистирэ Афанасий Иванович Ноев ыалдьыттаата. Болҕомто иһин махтанабын, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.